Magandang araw! Ako po si Sir Ariel, ang ALS lover ng EdTech Unit. Narito po ako para sa isang napakagandang balita at upang magpaalala na ang kinabukasan ay mas gaganda at uunlad kung ang lahat ay patuloy na mag-aaral. Sa edukasyon sa ating bansa, tiyak na walang maiiwanan sa pag-abot ng mga pangarap. Kaya naman ang Department of Education ICTS Educational Technology Unit at Alternative Learning System Task Force ay nagtutulungan sa pagkakaroon ng ALS Tech Empowerment Program upang maihatid ang excellent quality education sa ating mga ALS learner and teachers. To easily deliver the lessons from the modules and other references, we will provide tablet PC as part of the DepEd computerization program to all ALS teachers and orientation on the use of these packages. To deepen the pedagogical use of information and communications and technology in delivering instructions, there are training workshops on the use and curation of open educational resources or OER, Google and Microsoft productivity tools, creation of video lessons using PowerPoint presentations and KineMaster, and on e-book or e-magazine development. To create an avenue for remedial lessons that is open to all learners, teachers, and parents, we will have the eTulay free online tutorial and mobile eTulay, where we will visit remote schools to feature the best practices of our ALS teachers and learners. Sa mga out-of-school youth and adult, laging tatandaan na may pag-asa upang makapagpatuloy sa pag-aaral. May ALS para sa inyo. Ang edukasyon ay para sa lahat, para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating eTulay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating Kagawaran ng Edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang eTulay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan. So, mayap a abak kekatamu ngan, lalu na kareng mangasipag, mangalagu, ampong mangasanting a estudyanteng Kapampangan. Malaus kayu king kekatamung eTulay. Ing eTulay, metung yang paralan na ning Department of Education, bang saupan da kayu anak, pengari, ampong talaturu, ne, na masagut o mapakibatan la deng kekatamung module. So, ngening aldo, aku ing kayabe yu, aku i Tutor Jack, ing kekayung MT Big Teacher ning Balen Santa Rita. Pasibayu, mayap a abak kekayu ngan, okay? So, mayap a abak naman kang John Rose Ladrillo, ning Grade 3 Masunurin, ning Santo Domingo Elementary School, Minalin, Pampanga. Anti mu rin kang, ayan, kang Tisha Samantha Umali, ning Maliwalu Elementary School, king Madapdap Resettlement, Grade 3, Guava. Ayan. Mayap a abak naman kang Micaela Terese Pineda, ning Grade 3 Masunurin, ning Santo Domingo Elementary School. Ayan. So, karakal da na, ayan. Anti mu rin, karing kakung estudyante, king San Basilio Elementary School, Grade 3, Tanguile. Ayan, makiramdam la at manantabe kekatamu kang Rian Sason Manlutak ning Grade 3 Tanguile. Ayan, pasibayu, mayap a abak kekayu ngan. Okay? So, I-share ku taya pung screen tamu. Kekatamu, Doc Rems. Ayan. So, yan pu ing kekatamung ETUlay Online Tutor. Okay, so ngening aldo, anak, atyu tana king week 7, ne, ining tauling Domingo ning kekatamung quarter 1. Okay, so king tutuking Miyerkules, ala ta pa mung ETUlay, uling ganakan tala, ne, ding, uling mag-November 1, ganakan tala ding kekatamung meyangu a bie a kapamilya, ne? So, anak, tandanan tamu, ne? Iti metung yang kapigaganakan karing kekatamung meyangu bie. So, e tala gagawang makatakut, ne? E la makatakut ding kekatamung kapamilya. So, aku kontra ku karetang mag-costume aswang, ne? Gagawan talang aswang ding kekatamung meyangu a bie, ne? So, dapat, ne, maging pangadi tala, ne, para yan, mikayla king banua, ne, miuli no king banua. Okay, so yan, mayap a abak karing kekatamung talapanalbe. At anak, ngening October 24 to 31, kekatamu yang gaganakan ing Global Media and Information Literacy Week. Okay? So, makiabe ya ing ETUlay Online Tutor king kapigaganakan a ini. Ne? Ing kayang tema, ayan, metung yang paralan na maging responsable tamu king pamagamit king media ampong information. Okay? So, kalupa ning sinabi ku nandin, anak, aku i Tutor Jap, aku pa mu ing kekayung kayabe ngening abak. So, mayap a abak kang Yuwin Jun ning Planas Elementary School, anti mu rin kang Tutor RJ, ne? Mayap a abak, at kang Carl Joren Cruz, mayap a abak kekayu ngan. Okay? So, anyang milabasan Domingo, anak, ing kekatamung penigaralan, yapin ding gamit ding panyugyug, ne? O, kung atatandanan ye pa itang kekatamung penigaralan, yapin ding panyuglung, ne? Okay? So, ngening aldo ngeni, atyu tana king quarter 1, week 7, ing kekatamung panigaralan, yapin ing pamanggamit angkup a ekspresyun a papakit obligasyun, pag-asa, o pangarap. O iti ing panigaralan tamu king aldo ngeni. At ing module a megamit, o ing palang amanung Kapampangan trivia tamu, ne? O ini, yan ding e tamu kakalingwan. Nanu ing ustu? Ne, minsan pin sabi ku pin lagi, atin tamung amanu na lagi tamung sasabian na, ing kaya Tegalugan la, kaya English la, ne? Pero nanu ba ing ustu? O ini, ing kekatamung amanung Kapampangan trivia king aldo ngeni. Nanu ba ing ustu? Na, ini ba? Dungus, balu ing dungus, anak? O sikmura? O, ita, nanu ing ustung gamitan? Dungus o sikmura? Okay, lawen, bayu ya mayaring kekatamung online tutor, na abalu taya ba, abalu taya kung nanu ing ustu, ing dungus o ing sikmura. Okay? So, kalupa ning sinabi ku nandin, ing kekatamung module ngeni, meyangu ya kareng module ibat king SDO Pampanga. Kaya pin, dakal pung salamat, ne, ating sinulat, yapin i Karen M. De Los Santos, ne, ing sinulat king module a ini. At babie ku ing maragul a kapasalamatan, siyempre, king kekaming malugud a SDS, i Engineer Edgar Domingo, karing kekatamung mangalagu, ampo mangasipag a ASDS, i Ma'am Melissa Sanchez, ampo i Ma'am Shirley Sipagan. Ing kekatamung CID Chief, ne, i Ma'am Celia Lacanlale, at ing matenakan tamung EPS king Mother Tongue, i Ma'am Cherry Vinluan. Anti mu rin ing mayap a abak mu naman karing abe kung talaturu king San Basilio Elementary School, Santa Rita District. Ne, panimunan ning kekaming principal, i Ma'am Francisca David, at ing kekaming PSDS, i Ma'am Bernadette Chongco. Mayap a abak pu kekayu ngan. Okay, anak, umpisan ta ne ing kekatamung lisyun ngeni nung makasadya na kayu, ne? Tandan yu na detang kekatamung atlung katni, di ba? Detang katni na ning mata, ne? Katni na ning balugbug, ampong katni na ning isip, ne? So, dapat makiramdam tamung masalese, okay? So, umpisan ta ne ing kekatamung online tutor, kekatamung lisyun, tutorial, lisyun ngeni, Yapin ing, yan, quarter 1, week 7, ing kayarian ning tutorial a ini, anak, ne? Ing anak a mag-aral, asahan yang abalu at asabi ing pamayaliwa ning mamasa king pangarap. O ita ing panigaralan ta ngeni, nanu ing mamasa ampo ing mangarap. Ne? O king amanung English, yapin itang hoping ampo ing wish. Wish ampong hope. Ne? Yapin deta ing panigaralan tamu king aldong iti. Okay? So, para umpisan ya, ne? So, umpisan ta ning atin tamung mumunang pamanyubuk, bang lawen ku pin nung aganaka yu la pa ding kekatamung milabasan a lisyun king MTB. Okay? So, umpisan ta ne ing kekatamung panutu, basa la ring panyalita. Igulis ing check king gulis nung sasang-ayun ka at ekis naman nung ali ka. Okay? So, nung check ya nung sasang-ayun ka at ekis nung ali ka. O reta ding pagpilian tamu. Check ampong ekis. Okay? Sige, mumunang panyalita. Ing mamasa, gagamitan ya nung ing pisasabi tutu o posibleng malyari. Ing mamasa, gagamitan ya nung ing pisasabian tutu o posibleng malyari. O anak, ne? Nanu ya ba? Check ya o ekis? Isulat mu ne king kekatamung comment box o comment section ing ding kekayung pakibat, ne? Ing kekayung pakibat. Check ya ba o ekis? Ing mamasa, gagamitan ya nung ing pisasabian tutu o posibleng malyari. Okay? Sige. So, kabang panayan tala ding kekatamung anak makibat, ne? So, dapat maging alerto tamu, ne? Maging, ayan, merakal na yan, atin na, ne? I Yuen Jo sabi na, check, ne? I Mikaela, check, ne? I Kang Lay, check. I John Rose, check. I Chelsea Payumo, check. Ayan. I Andrea, ibat king Floridablanca Elementary School, check. I John Rose, check. Lawen ta na mu kung check ya ing ustung pakibat. Ayan. Wa, ustu kayu, ne? Ing mamasa, gagamitan ya nung ing pisasabian tutu o posibleng malyari. Nga sa ta mamasa, you are hoping, ne? Yapin ing pakibat ita, ne? Check ya. Kadua, ayan, good morning kekayu ngan. Okay, mayap. Ing kadua, yapin ing mangarap kung mikapakpak, alimbawa ne ning mamasa. Ayan. Ing mangarap kung mikapakpak, alimbawa ne ning mamasa. Palage yu, anak, check ya ba o ekis? Ing bang mangarap kang mikapakpak, alimbawa ne ning mamasa? Ing mamasa, buri nang sabian keni, anak, aliwa itang mamasang, aliwa itang reading, ne? Ing mamasa, yapin itang hoping, ne? Mamasa ka, ne? So, nanu ya, anak? Okay, ayan na, atin nang makibat. Then, ing number 2 o kadua, ne, anak, para e ku malitu kung nanu ing pakibatan yu. Ayan. So, ayan, atin nang mekibat. I Mikaela, sabi na, ekis. Yuen Jo, ekis. Ayan, mayap a abak mu naman, ka Clarence Chua, ne? Atin mekibat, ekis. Ayan, kang Lay, ekis, i Lilet, ne? Check kanu. Tapos, mayap a abak naman kang Jewel Garcia. Ayan, atin ekis, kang Andrea Jenin Paule. Ayan, ekis, kang John Rose. Okay, lawen ta pin nung check ya o ekis. Ekis ya, ne? So, ing pangarap kung mikapakpak, ne, ali ya mamasa, kaya ita mangarap ya. Ne, atyu ne mismu ketang panyalita, mangarap. Ayan. Ing ustung pakibat, yapin ing ekis. Ayan, ustu la ding pakibat da ring aliwa, i Marilu Navarro, ayan, ustu ing pakibat yu, ekis. Okay. Katlu, ne, ing mamasa ampong mangarap gagamitan ya bang e asabi ing buring malyari. Ulitan ke, ing mamasa ampong mangarap gagamitan ya ban e asabi ing buring malyari. Okay, anak, nanu ya kaya ing ustung pakibat? Check ya ba o ekis? Okay? So, ing mamasa ampong mangarap gagamitan ya bang e asabi ing buring malyari. Okay? Ayan, i Mikaela sabi na ekis. I Chelsea, ing sabi na, check. Ayan, Yuin Jo, sabi na, check. Ayan, atin nang aliwa-aliwa no pakibat deng anak, ne? So, lawen tamu pin kung nanu ing ustung pakibat. Check ya ba o ekis? So, ayan ne, ing ustung pakibat. O, kaya, ekis ya, ne? So, ing mamasa ampong mangarap, gagamitan ya bang, ne? Ekis ita, ne? Gagamitan ya nung atin kang buring sabian, ne? Yapin ing mamasa ampong mangarap. Okay? Ustung pakibat yu, ekis. Nung e naman ustu, atin tamu pang tutuking pamanyubuk, ne? Ing kapat, ana, ing mangarap, gagamitan ya nung ing pisasabian e tutu o imposibleng malyari. Ayan, ing mangarap, gagamitan ya nung ing pisasabian e tutu o imposibleng malyari. Okay? So, nanu ya kaya, anak? Ne, king kapat, check ya ba o ekis? Ayan, i Asher sabi na, check. Ne, Mikaela sabi na, check. Ne? Nanu kaya ing ustung pakibat? Ne, ing mangarap, gagamitan ya nung ing pisasabian e tutu o imposibleng malyari. Ayan. I Princess Rian, sabi na, ekis, ne? I Lilet, check. I Clarence, check. I Winjo, check. I Chelsea, check. Jan Rose, check. Lawen tamu pin. Ing ustung pakibat, yapin ing check, ne? Ing mangarap, yapin ita, gagamitan ya nung ing pisasabian e tutu. O nung itang imposible yang malyari, yapin ing mangarap, ne? Ing namang mamasa, yapin itang posible yang malyari. Okay, total, lalu taya pang palalaman nanu kabaldugan na ning mamasa ampo ning mangarap. Ayan. I Carl Joren, check, ana. Check, anang Andrea, ibat king Florida Elementary School. Okay? So, panglima, na, ing mamasa, ayan, ing mamasa kung tuki king palengki, alimbawa ne ning mamasa. Ayan. Ing mamasa kung tuki king palengki, alimbawa ning mamasa. Okay? So, abang panayan tala deng pakibat da ring anak, ayan, atin nang mayap a abak kang Divine Grace de la Peña ning Three Guava. Ayan. Yan. Mayap a abak mu naman kareng mag-aral king San Basilio Elementary School, grade 3. Yan. Antimurin kareng egana-ganang mag-aral keti king Santa Rita District, ne? Pampanga, SDO Pampanga. Ayan. So, sabi nang Mikaela, check. I Asher, ayan, check. I John Rose, check. I Winjo, Chelsea, ayan, i Maine, Ablan, ekis, ating sinabing check, ayan. I Marilu, check. Ayan. Lawen taya kung check yapin. Ustu kayu, check yan. Ayan, atyu ne mismu king panyalita, ne? Mamasa kung tuki king palengke. Ing buring sabian, posibleng malyari kasi sagli mu naman ing munta king palengke. Okay, anak? So, ngeni, bayu taya puntalan o bayu taya panigaralan ing mamasa ampo ing mangarap, kekatamu yang basan ing metung a kwentu, ne, ing pamagat na Ing Pangarap nang Mona. Okay? So, Ing Pangarap nang Mona. So, mayap a abak naman kang Tutor Venus, ne, ampo i Tutor Mariette, ne? So, mayap a abak kekayu ngan. Okay, ing sinulat, yan, Ing Pangarap nang Mona, basan ta ne. Okay, makiramdam na kayu, anak. Okay, so misan aldo, manalbe yang TV i Mona. Ikit ne king patalastas ing metung a doktor a manulu karing dakal a masakit. Bisa ku yatang maging kalupa ning doktor, anang Mona king sarili na. Bisa ku namang makasaup karing taung masakit, dagdag na pa. O ita, anak, ne, i Mona, akabang malbe yang TV, ne, ikit neng metung a patalastas tungkul king metung a doktor. At sinabi na keng sarili na datang ing aldo, ne, bisa yang maging doktor. Okay, so sundu taya ing kekatamung kwentu. Ayan, milabas ing mapilan a aldo, pane lulub king isip nang Mona ing ayalben na king patalastas a makapatungkul king doktor a manulung dakal a tau. Bigla nang akutang kang ima na, "Ima, makananu ing maging metung a doktor?" Ayan, mengutang ne kang ima na nung makananu ing maging doktor. Nanu kayang pekibat nang ima na? Ayan, anang ima na, "Samasnan mu ing kekang pamagaral, ban akamit me ing kekang pangarap a maging metung a doktor," pakibat nang ima na. O ita, anak, ne, samasnan ing pamagaral. Anti rin ikayu, anak, ne, samasnan yu ing pamagaral yu. Bang ing kekayung pangarap, ne, akwa yu kung nanu man king daratang a panaun. Okay? Sige, sundu taya ing kekatamung kwentu. Pauli na nita, megsikap ya i Mona king kayang pamagaral, anggang king meging yang metung a pampublikong doktor. Sasaup ya karing dakal a masakit. O ita, anak, ne, uling megsumikap ya, ne, megaral yang masalese i Mona, ne, o ita, ne, meyari ya king pamagaral at meging yang pampublikong doktor na sasaup karing dakal a masakit. Ne, inulu na la, mipaldan la ding dakal a tau pauli nang Doktor Mona. Ayan, mayap a abak mu naman pu kang Ma'am Maris Tapang, anti mu rin kang Maricar Sibug, mayap a abak pu. O ita, anak, so dimdam ye bang masalese ing kekatamung kwento, ne, kasanting na, ne? So sana, anak, metung karing itanam tamu king isip tamu, yapin ing mayari tamu king pamagaral. Para datang ing panaun na maging successful o maging mayan, ne, minawa tamu ye. Ayan, mayap a abak mu naman kang Kurt Reyes, anang Asher, opu. Ayan, ustu ita, opu, magaral kung masalese, ana. Anti mu rin kang Zoe, ne, mayap a abak pu. Okay, so ngeni, anak, kalupa ning dati tang gagawan, pakibatan tala ding pakatuking kutang, ne? O yan, mumunang kutang, tungkul ya nukarin ing kwentu? O yan, tungkul ya nukarin ing kwentu, ne? Ing pangarap nang ima, ing pangarap nang Joey, o pangarap nang Mona? O ita, o anak, tungkul ya nukarin ing kwentu, ing pangarap nang ima, pangarap nang Joey, o pangarap nang Mona? Ayan, karakal nang mekibat, i Zoe, i Maine, i Asher, i Gina, i Zoe, i Winjo, i Mikaela, sabi na letter C. Diyan i Ma'am Maris, ne? Letter C, pangarap nang Mona, i Lilet, pangarap nang Mona, ampo i John Rose, pangarap nang Mona, yan. So, yan tayo, pin nung letter C, ya pin, ing letrang C ya ba ing tutung, ing ustung pakibat? Ayan, ustu kayu, no? Ne? So, letter C, pangarap nang Mona. So, ita ing tungkul ya karin ing binasa tamung kwentu. Okay? Kadwa. Ayan, ninu ing anak a ating pangarap? Ay, ita, sinabi ta ne nandin. Ne? Ninu ing anak a ating pangarap? A, i Joey. B, i Mona. Ne? C, i Lota. Okay, o kadwa. Ninu ing anak a ating pangarap? I Joey, i Mona, o i Lota? Ayan, sabi nang Asher, B, i Mona, i Zoe, B, i Mona, ne? I Gina, i Mona, i Nicole, i Mona, i Lilet, i Mona pu, ana, iwan tayo pin nung i Mona pin ing ating pangarap, ana, ing anak ating pangarap. Ustu kayu, ne? I Mona, ne? Ya pin ing ating anak, ating pangarap. Okay? Katlu, ayan, nanu ing pangarap na? O ita, anak, i Mona, nanu kaya ing pangarap nang Mona? Yapin ing A, maging dentista, o B, maging abogada, na, o C, maging doktor. O anak, nanu ing pangarap nang Mona? Ne, maging dentista, maging abogada, na, o C, maging doktor. Ayan, i Zoe sabi na letter C, i Emelita, letter C, i Andrea, letter C, i Zoe, letter C, ne? C, i Lilet, i John Rose, yan, i kang Maricar, letter C. Yan, type nung letter C, ah. Okay. So, yan, letter C ing ustung pakibat, ne? Maging doktor. Okay. Yan. Pati deng abe kung bale, ne? Makibat na la rin keni, ne? Sige. Okay. Kapat, makananu neng akamtan ing kayang pangarap? Ne, makananu neng akamtan ing kayang pangarap? A, megaral yang masalese. B, e ya megaral masalese. O anak, ita, adua la ring pipagpilinan, ne? Makananu neng akamtan ing kayang pangarap, ne? A, megaral yang masalese, o B, e ya megaral masalese. O, ita, ne, kapat, nanu ing ustung pakibat? Pang-apat, ayan. Ating sinabi, halos puru la A deng ustung pakibat yan. I Christian, sabi na A, i Asher, letter A, ne? So, i Ayton Salangsang San Agustin, letter A. Ayan, yan talaga deng bayu tamung anak makibat ngeni. I Kurt, letter A. Ayan, i Jasmine, letter A. Yan tayo pin ing ustung pakibat. Wow, ustu kayu, ne? Akamtan na ing kayang pangarap, uling megaral yang masalese. Kaya pin ikayu, anak, ne, magaral kayung masalese. Okay? O, kalima. Na, nung ika i Mona, nanu ing malyari mung gawan bang akamtan me ing kekang pangarap? O ita, nung ika i Mona, nanu ing malyari mung gawan ban akamtan me, ne, ing kekang pangarap? A, magtamad magaral. B, lilibut parate. O C, samasnan ing pamagaral. O ita, anak, nung ika i Mona, buri meng akwa ing kekang pangarap, ne, nanu ing gawan mu? Magtamad magaral, A, magtamad magaral, B, lilibut parate, o letter C, samasnan ing pamagaral. Ayan. So, i Elias, ayan, mekapagkaya ni Elias Kaiser, di pekibatan na naman, e. Okay, meka-catch up yan, e. Very good. I Shakaya, sabi na, letter C, ne? Ayan, i Kurt, ne, letter C. Ayan, i Nicole Giao Coronel, letter C. Okay, ilan tamu, letter C ing ustung pakibat. Wow, ustu kayu, ne? Samasnan ing pamagaral. O ita, anak, ne? Ing pangarap, akamtan ya rin. Ne? Diang, minsan imposible, pero nung ing keng pamagaral, ne, sagli naman, akwa taya ita, nung magaral tamu masalese. Okay, anak? So, ngeni, kekatamu yang pisabian ngeni, ne, di ba ketang binasa tang kwentu, yapin ing pangarap nang Mona na maging doktor. Mumu, nung apansinan tamu, sabian tamu na imposible ya, pero keng kayang determinasyun, ne, sipagan na, meging yang mayap a doktor. O anak, so kekatamu yang pisabian, nanu ya ba ing mamasa at mangarap? Ayan, anak, ing mamasa at mangarap, gagamitan la bang asabi ing buring malyari. Ne, mumuna, ing mamasa o hoping, ne, ing mamasa gagamitan ya nung ing pisasabian tutu o posibleng malyari. Ne, itang posible yang malyari, ing ausan ta mamasa. Ne, mamasa kang malyari iti. Ne, you are hoping. Ne, alimbawa, mamasa kung tuki king field trip. Ne, ayan. Maging tutu ita, ne? Yapin ing mamasa. Okay? Ikwa ye, anak? Ne? Good morning rin kang Krisha Bautista, ne? Ibat king Wenceslao Elementary School. Okay? So, ita, Ne, ing ulitan ku, ing mamasa, gagamitan ya nung ing pisasabian tutu o posibleng malyari. Okay? Ayan, sabi ng maka-smiley, Jan Rose, wikwa ne, ne? Ing namang mangarap, anak, ne, ing mangarap, gagamitan ya nung ing pisasabian e tutu, ne, imposible o kaya masakit yang malyari. O ita, anak, medyo iting buri sabian na ning mangarap, ne, anak, ing mangarap, gagamitan ya nung ing pisasabian e tutu, ne, something magical, anak, ne, imposible, o kaya masakit yang malyari. Ne, ayan, masaya yu diyan, di ba? Ing ating smiley, ne? Okay? Halimbawa, mangarap kung kawe anting asan. Ne? Maiting kayang pangarap, ne? Nung lawen me, imposible ita, mangarap kang kawe anting asan. Ne? So, ita. Oh, hello, ana ring Jerry Ramos, ne? Hello po, ne? Mayap a abak kekayu ngan. Okay? So, ita, anak, ne? Ulitan ke, balikan ke itang slide ku nandin, yan ing mamasa, gagamitan ya nung ing pisasabian tutu o posibleng malyari. Posible yang malyari. Okay? Ing mangarap naman, nung ing pisasabian e tutu, imposible, o kaya masakit yang malyari. O ita, anak. Ne? So, ita ing buri sabian na ning mangarap a amanu. Ayan. So, mayap a abak mu naman kang Jocelyn Makasayat Pineda ning Candanting Elementary School, Arayat East District. Ayan, kang Kyle, ne, ning Makabakle Elementary School. At hello kang Nicole Giao Coronel. Okay, mayap a abak kekayu ngan. Okay, anak. So, lawen ta ngeni nung atatandanan ye ing kekatamung lisyun, ne, lawen tamu, yan, isulat ya mu kung mamasa o mangarap ini. Ne? So, isulat ya mu king kekatamung comment section kung mamasa o mangarap ya bang makumpletu ya ing panyalita. Okay, mumuna. Ne? Patlang kung dagul la deng tenam kung mustasa. Ayan, patlang, mamasa ya ba o mangarap, ne? Kung dagul la reng tenam kung mustasa. Ayan. Ayan tamu ding pakibat da, i Krisha sabi na mamasa, ne? I Maricar, mamasa, i Christian, mamasa, i Micaela, mamasa, i Glenda, mamasa. Ayan tamu pin, nung mamasa ing ustung pakibat. O! Yay! Ustu kayu, ne? Mamasa, ustu ya i Paul Alfred Petel, ayan, i Nicole, ayan, i Jasmine, mamasa. Siyempre, posible yang dagul la ring tenam nang mustasa. Okay? Ustu ing pakibat yu, mamasa. Okay? Kagaling yu, anak. Kadua, ayan. Patlang la ri Maria ampo i Carla na sana diwata la. O ita, mamasa o mangarap? Patlang la ri Maria ampo i Carla na sana diwata la. Ne? Mamasa ba o mangarap? Okay, then yung number 2 ne, anak, ita, i Christian sabi na mangarap. I Micaela, mangarap. I Rosco Junior Tionson, mangarap. I Yumin Jo, mangarap. Ne? I Andrea, ne, mangarap. Then tapi kung mangarap la, nanu kaya ing galo karing aduang amanu? O ita, ustu kayu, mangarap, ne? Imposible lang maging diwata i Maria ampo i Carla. Kaya pin ing ustung pakibat, mangarap. So, mangarap la ri Maria ampo i Carla na sana diwata la. Okay, sige. Okay, anak, munta tana king katlu. Ayan. Patlang kung magbisita la kekami ngeni ri apu ku. Ne? Patlang kung magbisita la kekami ngeni ri apu ku. Mamasa o mangarap? Nanu, anak? Nanu kaya ing ustung pakibat king katlu? Ne? Mamasa o mangarap? Ne? Mamasa kung magbisita la kekami ri apu ko, o mangarap kung magbisita la kekami ngeni ri apu ku. Ayan, atin nang mekibat i mangarap, i Asher, sabi na mangarap, i Andrea, mamasa, i Jan Rose, mamasa, i Nicole, mangarap ku. Ayan, Glenda, mamasa. Yan, i Carl Joren, mamasa, ne, i Lilet, mangarap. Ayan, atin nang aduang sagut, ne. Yan, tabi, mamasa ya ba o mangarap? Oops, yung pakibat, mamasa, siyempre, ne, posible lang munta karela i apu ra, ne? So, ita, yung pakibat, mamasa, ne? Okay? Kapat, patlang ya ing kapatad kung lalaki na makilala ya, makakilala yang tau kareng, o, ulitan ke. Patlang ya ing kapatad kung lalaki na makakilala yang tau king aliwang planeta. O ita. Nanu kaya ing ustung pakibat? Ne? Mamasa o mangarap? Ne? Patlang ya ing kapatad kung lalaki na makakilala yang tau king aliwang planeta. Ayan, sabi ng Christian, mangarap. Ayan, Yuen Joe, sabi na mamasa. Ayan, i Andrea, mangarap. Nanu ya, anak, mamasa ya ba o mangarap? Na ing kapatad kung lalaki, makakilala yang tau king aliwang planeta. Ayan, mangarap pu, anang Shekaya. I Krisha, mangarap. Ne, John Rose, mangarap. I Enton Salangsang San Agustin, mangarap. Ne? Ayan, neng tampin nung mangarap ya. Ustu kayu, mangarap ya kasi imposible naman na makakilala tamung aliwang tau karing aliwang, king aliwang planeta. Ing ustung pakibat, yapin ing mangarap. Okay, anak? So, panglima, yapin ing mamasa o mangarap, i Norman, sambutan ne ing jackpot king contest. Ayan. Mamasa i Norman, sambutan ne ing jackpot king contest. Lawen taya ing ustung pakibat. Mangarap, ne? So, minsan imposible, ne? Mangarap ya, ne? Mangarap ya i Norman, sambutan ne ing jackpot king contest. Okay, anak? So, ngeni, anak, ikwa mu la ba ding ustung pakibat? Ne? Nung ikwa yu la, kabiasnan yu. Nung ali naman, atin ta pang aliwang pamagsani. Okay? Sige, anak, uling gaul tana king oras ngeni, ne? O reni ding lakwan kung kekayung assignment yu, ne? I-screenshot ku na din at i-post ku la king kakung Facebook account, bang apakibatan yu la. So, i-comment yu la mu ketang kakung post, ne, deng pakibat da reni. Okay? So, ita. Pabilisan ta ning bagya. Okay, so ulitan ku, anak, ing mamasa, yapin o mangarap, gagamitan ya para asabi ing buri malyari. Ne, ing mamasa, gagamitan ya nung ing pisasabian, tutu o posibleng malyari. Halimbawa, ing mamasa kung tuki keng field trip. At ing mangarap naman, ne, yapin itang e tutu o imposible o kaya masakit yang malyari. Okay? So, ita ing kekatamung penigaralan ngening aldong ita, ing mangarap ampo ing mamasa. Okay? Ulitan ku, anak, detang melakwan a pamanyubuk, i-post ku la king kakung Facebook account, tapos karin ye pakibatan. Okay? Sige, anak. So, kekatamu ngening puntalan, ing kekatamung amanung trivia. So, ing kekatamung amanung trivia, nanu ing ustu? Ne? Nanu kaya ing ustu? Dungos o sikmura? O anak, nanu ing ustu? Dungos o sikmura? Okay? Ing ustu, yapin ing dungos. Ing sikmura, Tagalog ya, Tegalugan ne. Okay? So, ing buring sabian ing dungos, yapin ing potang masakit ka dungos, ala ne, ne, yapin ita. Ne? So, anak, sabi na ing kekatamung Tegalugan series, ibat ya king kang Sir Ray J Maniago, ana, ing e ustu, sikmura ot maslam ku sikmura, mali ita ing ustu, o maslam ku dungus, ne, masakit ya dungus, kata atin yang acid, acidic ya, ne, yapin ing dungus. Okay? So, ngeni, anak, kareta, masaya ku, ne, inyang milabasan na Miyerkules, dakal meg-send kakung letratu na makiramdam la king kekatamung ETUlay, ne? So, orening detang minuna pa mung anak, sabi tamung matenakan, deng, nung ala pin picture mu keni, ne, atin pa naman aliwang pagkakataon, ne, aliwang pamikatagun, ne, na akit ye ing sarili yu king kekatamung ETUlay DepEd online tutorial. Uling king daratang a Nobyembre, ne, atin tamung awarding ceremony, ne, atin tamung galal ning pamangilala karetang anak a masipag a mekiabe anyang quarter 1. Uling king November, munta tana king quarter 2. Pero bayu ita, atin tamung galal, ne, pamagkilala kareng anak a matenakang anak a Kapampangan. Oreni deng mapilan, ne, deng aliwa king tutuki na la mu, ne. So, oreni deng mag-aral ibat king Florida Elementary School, STO Pampanga, ning kareng talaturu, yapin i Ma'am Marisa B. Tapang, ne, dakal pung salamat, Ma'am Marisa. Ne, yapin i, ayan, i Micaela Christy Lopez, ayan, mayap a oras. Ayan, i Jasmine Chloe Rebuyon, mayap a oras. Antimo rin i Princess Micaela M. Nuki, mayap a oras. Ayan, atin ta pa keni, ibat keng Florida Elementary School. Yan, i Cromwell Sedfrey, ne, mayap a oras. Ne, i Jesusa Aquino, mayap a oras. Antimo rin i Andrea Jenin Paule, ne, mayap a oras kekayu ngan. Antimo rin, ayan, atin tamu pang ibat king Ryuinjo JLP Montemayor, ayan, ning Grade 3 Diamond, ning Planas Elementary School, ing kayang talaturu, yapin i Ma'am Irene de Guzman. Okay? Ani pa, i John Rose Ladrillo, ning Grade 3 Masunurin, ning Santo Domingo Elementary School, ning kayang talaturu king mother tongue, yapin i Ma'am Dali Yambao, at kayang adviser i Ma'am Winnie T. de la Peña. Mayap a oras kekayu ngan. Antimo rin i Jade Amriel Cabusao, yan, kareng kakung estudyante king Grade 3 Tanggilen ning San Basilio Elementary School, at i Tristan Janry Soriano ning Grade 3 Tanggile ning San Basilio Elementary School. Ay, ta na. So, ne? Ayan, i Jerry Ramos, sabi, tapos na po, o, ne? King tutuki pang Miyerkules, ne? Okay, anak, nung atin, kareng kekatamung kaluguran na anak, pengari, talaturu, nung atin kayu pung suggestion o komentu, ne, paki-scan ya pu ing QR code a yan, o puntalan ing link a yan, nung atin ko pung feedback. At dakal a salamat king pamanantabe yu kekami, ikaming MTB-MLE tutors ning Kapampangan, Cebuano, Ilocano, Iloco, Tagalog. Yan ing panimunan ning kekaming program head, i Tutor RJ. Yan, deng kekatamung MTB tutors, ampong mentors, ampong mentees. Okay? Pasibayu, dakal a dakal a salamat king pamanantabe yu at ulitan ku, anak, ne, ngening ganakan tala deng kekatamung miyangu na bie a kapamilya, pangadi tala, ne, e tala pu gagawan makatakut, ne, e la pu horror, ne, kaya la pu den, ila, pangadi tala pu uling mangailangan, uling ila, pangadi da katamu rin. Ne, dakal a salamat, ne, pasibayu, ini ing kekayung MTB teacher, i Tutor Jap, at dakal a salamat king pamanantabe yu. Bye-bye. Ne, tutuki na pu ing Pinoy Digital Set. Okay? Dakal a salamat. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan, dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!